le tulaga la lena ua e taua, e o faatasi ma le tau o le soifuaga. Tau o le soifuaga ua matua maoae lava, aemaise le tau o le suauu. O la e i ai le Malo le malosi e mafai ona fai ai ni fetuunaiga. O la e i ai le Malo. O lea foi sa matou omai matou i le tausaga 1981, matou faafeagai lava ma ituaiga faigata faapenei. Ae matou te le i nofonofo lava, faaaoga le malosi o le Malo e faataoto ai ia le aumaiga o suauu. Ma o le step muamua i le mea lea, o le fau o tatou tapu. Na ou faatalanoa i le OPEC ma maua mai le $5 miliona tala Amerika e fesoasoani ai, toe faafou tane, toe faafou ma mea o equipment fui mu ma le system atoa, ina ia faigofie ona tape ai se afi e tulai ane i le teuga o le mea e tau ai tatou suauu. O le isi la vaega, o le tender loa o le suauu. O le taugofie o le vaega lena e a foi e sau ai ia le suauu. Ia ma o le tulaga foi ia, a tasi lava le kamupani e pito i talafeagai lana tau, lona uiga e taugofie. O le kamupani lena o le a supply ia le penisini e tumau lava mo le tausaga atoa. Na la e i ai metotia e fai, sa matou faia e faapau ai le tau o le penisini. O lea foi la e i ai metotia faapena i le Malo e faapau ai le tau o le penisini ma tau o oloa. Ae ou te lagona e le o tilotilo i ai latou ia. Ia, e tatau ai ona toe matimati ia fuafuaga uma ina ia mafai ona ausia tulaga silisili mo le tali atu i le atunuu. Ia, o le tasi lena mataupu lea sa outou laga o le tau o le soifuaga, tau o le penisini. Ae o se manatu ua uma le faiga palota. O lea ua tau lau o le faamoemoe a le FAST. Fai a latou folafolaga e le mea o le a faatino ia pe afai e palota mai. Ia la ua palota, lea ua tu i le Malo. Ua deliver le ia le ia tagata lautele. A o lea e le i deliver le promise a le Malo i lona atoatoa. E manatua foi sa folafola e mai loa tufa le miliona. O le a i ai se vaega e faamagalo Tulafono, o ia Tulafono, o faamagalo lafoga. Ia, o le a sii le penisiona e 300 i le masina, $300. E o le latou tupe foi lea e miliona e tufa. O le 300 ia le penisiona. O lafoga a nisi e le totogia. E la ma le isi mea, e le laitiiti ifo i le 700,000 tagata Samoa ia i fafo. I mainland America, o Hawaii, Tutuila, o tagata nei. Ia Australia, Niu Sila, la foi tagata Iapani, la tagata i o i Amerika, ma Peretania. O le a la le mea a fai i tagata ia? Lea ua uma ona folafola, o le a faapalota mai. Ia fai loa se gaoioiga e palota mai ai. A. Ma o le tulaga lea o nei mea faapolokiki, a e folafola loa se mea, nofo tapena e faatino lau folafolaga ina ua fai e le aupalota ia le latou foi pitolaau, faatino le latou pitolaau. O le tulaga la lea ua i ai, lea ua malo, lea la ua tali ia le atunuu i le mea na manao ai. Tau loa la ona tufa ia le miliona. Solo ia palo, ia o ia lafoga. Ia, ma tulaga lea o le faapalota loa tagata la i fafo. Ae le o le toe o e toe fai se isi taki. A, se i toe tau fesili, ia tau fesili atu ou te le i fesili i tagata o le tatou atunuu ae le i faia le promise. Tatau loa la ona faatino mea ia. Lea sa folafola, ae le na ona folafola maua loa le mea na manao i ai. Galo loa ia folafolaga sa fai. Ia ua tatau foi la ona ona e sii le penisione tai $300 i le masina. A, ae le o le 200 i le mea na matou faia i le draft budget. Matou ese mea la atu mulimuli i le matou taiala na faataoto. O le tulaga la lena e tali atu ai foi i le vaega lea ma le aafiaga o le tau o le soifuaga, aemaise le fesiisitai o tau o suauu. A o le mea lea sa matou faia, o le tauofo o penisini ma fau ia tane tetele ia. O le mea moni lava, ua mita i ina le tulaga gafatia o tatou tagata. E se isi fesili? Lau Afioga, pei o le matau lava ia i le taimi lenei i galuega ia faagasolo pei ona e taua, aua o lea ua maea ua ova ma le tausaga talu ona tulai mai le faigamalo fou, ia e le o i ai lava ni galuega fou pe ua tatalaina, ae o lea e faagasolo le tatalaina o galuega sa faavae mai e le Vaega Faaupufai o le HRPP a o tulai mai i taitai le faigamalo. O le a sau silasila agai i le tulaga lea? O le o le upu lena o le Observer e na ave nei le aso ea le la. Na ave e Taitai o le Malo ua se tuu ia le tou talanoa ma tau tuuai. Ae o e fai outou galuega, leaga e tautala galuega. Ae aua tou te pisa fua i le HRPP. La ua taoto le anoano o matatia ua latou faatuina o galuega tetele na latou faia. A o outou, na o le talanoa le mea lea matou faalogo atu i ai. Ia ma le mea lea o le tau tuuai. A, o le tulaga la lena i mea o galuega e tatau ona faatino. E tele lava galuega sa tatau ona faatino, a o lea ua le faatinoa. E moni ai la, se faatino ia se mea se tasi. Aua o lea e o e tala lea mea, tala a, tala lea mea, a o mo mea o atinae na matou faapogaia ma tau faauma, la e tau faauma isi. O le tulaga la lena, e tatau ia ona tau manatunatu i le galuega.